Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabat teman semua, dimanapun Anda berada, ini saya akan memberikan tips untuk memanfaatkan daun indrak yang berguna untuk kesehatan. Inilah daun indrak ini. Iya, ini berfungsi manfaat banget ini buat menyembuhkan penyakit, yaitu radang tenggorokan, batuk, dan sariawan. Kalian semua pasti mengenal daun ini. Oke, ini saya akan coba, tapi sebelumnya tolong kalian bantu subscribe dulu ya, like, komen, atau share. Langsung aja nih, kita ambil bagian pucuknya yang enggak terlalu muda, enggak terlalu tua juga. Kita ambil beberapa helai saja. Kita ambil segini, kita cuci dulu di air. Caranya mudah, cukup disobek-sobek saja seperti ini. Nah, ini sama, ini juga. Simpel banget kan, cuma begini tapi bisa bermanfaat. Kita celupkan saja ke gelas ini. Nah, lalu kita diamkan saja beberapa jam. Kita anggaplah fermentasikan. Baik lagi di botol, naruhnya kita taruh di botol, lalu kita fermentasikan bisa sampai besok, sampai beberapa jam itu bisa. Mudah kan? Ini airnya nanti akan diminum, hasil rendaman ini. Saya pakai ini sudah lama, dari turun temurun. Keluarga saya menggunakan ini, dari nenek saya, ibu saya, kemudian saya, bahkan sebelumnya. Oke, itu saja yang saya bisa kasih kali ini. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.